un nebeut azo un nebeut trao diverben a numeric padus kalz a gasou effettiguer avait produit gant an numeric a gant an numeric padus da luber an numeric kemen a gasou effettiguer avait produit gant an numeric eget gant a rinige hag petra relomni neuze kemerom hor smartphone a pa glaskom penonz mont var YouTube pe mont var l'erion internet e ve ur bern penon ben eskemou etre an emregerezu ar cloud hag ar smartphone hag egise e ve produet ur bern CO2 men CO2 n'en doa respontus ur bern traouz o d'ober ie pa implijom ni an ur ziaterezet pas kaz ur bern imelou lakad penons aleriennou pas merdeal kalz var internet mais de mont var var leriennou internet lakad aneo e favori pa zelom ouz ur vidéo var YouTube e ve produet ur bern CO2 traousotse hag bezerelom ober ur bern trao vid bihanad produit gasou effettiguer gant an numeric. An arsez o poezus hag an numeric padus produit neubetor a gasou effettiguer an numeric padus a zo penons etre an daouarn a ben a fin. A zo etre an daouarn. Bezerelom ni ober a bepseur trao a ben a fin. Met an drase diverben an numeric padus neket a vana vezet kalz hag a talvez fe a gwant bezan an a vezet a ben a fin. A skiantourion o deus studiet kalz an danvez a bepseur danvezual an treuz dougen padus a rerioù padus penons an petra vegret gant an embregerezhioù ur bern embregerezhioù giz an SNCF a vegret ur bern strivou vid penons ta bezan embregerezhioù o toujan ouz an dioren padus. Les TGV numéro 8625 et 8025 en provenance de Paris-Montparnasse et à destination de Brest vont entrer en gare, voie 1. Ar an skoadel an dioren estreget un danvez on boul-douar met an dioren padus a zo ie evit merout buez mabden an dioren padus a zo ie vit ma vefe tout an dud ar poblou ar bedabez vit vefe vit kaout vit bezan paret mad vit bezan ur menicinerez mad var tout ar broioù a vefe ma relfe tout ar broioù ar bedabez kaout boued a walar an drase ie a zo an dioren padus estreget penons estreget merout on boul-douar met ie vit ma vefe un vuez mad a eurus ar pal eo a ben a fin vit tout an dut vit a 9 milliard a dut var an boul-douar a ben a fin. Man e vegret nitra evo efedout rastus vit don aben da vestroniamad an danvese an toma duranin daostagen e me vip ni kap da kot doujans vis ur boul-douar da gwarezi an ezi da gwarezi ive buez mabden me gavdin evo trao da chinch en nom douareo da vevan ijinan ur gevredigez neve lakat on ini da chinch chom foranan pinvidigezhioù an douar. Bon, un dra, an dioren padus ve studiet kalz gant a skiantourion, men de penkentan ar preder emaom a ben a fin var an danvezouman. Un tamm mat a ent a jom d'ober c'hoaz. Da gentan peseurt kevredigez ijinan. Da gentan pez meus laret gelout bevan mat var ar bedabez a bouez kenan eo o toujan ouz on boul-douar a gouz pinvidigezhioù n'en doare padus. E penkentan ar preder emaon e penkentan an divizou bon divizou avec kemeret enem vodou bras gid ar c'hob unan varnug ar c'hopou met bon vid ar poen eo diez lakad ar broioù da chinch bon dien tre e diez e vid ar poen c'hoaz
droas, la cadan divis da vezan la ket plus vid a poen. Bon met drevraz, daou ent a zo possible, pecho men pober nitra, bon an doar an en goasan a ben a fin, kunedous pontus o tont varvel, Thomas Duranin betekre, disping d'envezioù kentan, les matières premières, netra, ma chomom, pober nitra, ne vo nitra na ronit evit mabden. Arteze kevre gizou ou kwezan en o foul petra o sotse, contrôle, elom iginan penons dibabou pouelectré, laket e pleustre, hervez a pez a rolen a skiantourien, un dazon a gurben savet var uel venadou, petra laket e pleustre, pesort diskoulmou, megavdin nous on ket agin et an a vezit Pierre Rabhi a vez komkalz gantan deus a dilon teges eurus, mais meus troet ar gerze brezonek la sobriété heureuse. Y a un... Eh ben, cet univers-là, qui est l'univers indispensable à notre survie alimentaire, c'est celui que nous sommes en train de détruire. Vous comprenez? Vous agitez l'eau. L'eau est une denrée absolument extraordinaire. Moi, ce qui m'avait frappé, c'est que quand j'étais dans mon désert, l'eau, vous savez, c'était précieux. Hein, il fallait pas faire n'importe quoi avec l'eau. Et quand on vous offrait un verre d'eau, on vous offrait quelque chose d'extraordinaire. Aujourd'hui, on tire la chasse pour éliminer nos excréments avec l'eau. Donc pour moi, c'est une profanation terrible. Je le ressens dans mes cellules de quelqu'un qui a donné à l'eau une valeur extraordinaire. Petra vo da ober neuze, iginan a laket e pleus, doareo da vevan o toujan ouz on bouldouar, o toujan ouz buez mabden, hag andrase zo afer an ol a ben a fin. Afer a skiantourien, a nijinourien, o deus da eginan a da lakat e pleustre, diskoulmou e fedus, dibabou diskoulmou e fedus, un afer renerien, politikourien, penou braz, evit dibab raktresou gant asan an ol hag a zo e fedus, politikerez, an dioren padus a rankaout asant an ol, un affaire embregerezio, un affaire stadou, un affaire strolegezio braz, evit lakat e preust sort politique, sort politikerez, metive un affaire penons keo dedat ni, on affaire deom di, evit kaout doareo be van gwellor, hag megavni ni bretonet a zo surmat kirieget deja ouz kemense, pem varnugen dregon eus an diskoulmou a zo etreom darwarn, bezeus menozio e leiz vit ma vefe kap mabden da mestronio an danvese an dioren padus, kiziket on bet da seur traou da gentan en SNCF, labourad a ran en SNCF hag kiziket ur strolad a oa vid penaos ta studiat an danvese, attend trugarez deor Christine evit o present ken de denus, penons ober evit paouez gant an eoulmein, implij a tredan n'avait fait ket prodouet gant eoulmein, kaout eoulmein avait implijet gagnom ni gant a riri drestol, ben implij neubetor a riri vit kaout muioc'h a riri boutin, penons ta an tren ive, met un affaire, pez meus laret, un affaire inginourien, skiantourien, kaout fichans evit dioren a riri gant tredan, gant seur traou, setu goulenoa lazo, mes o vont diraton, penons
Penons a relfer ober evit skoazel ar broioù por evit paouez gant an eol main a mont gant an energenniezioù nevez. Me gav din da skwer vid penons ar broioù por tout an emregerouzou braz da skwer chikour an UNICEF avec red ganto ur bern traoù vid bugale ar broioù por chikour neo vid kaout penons da boued matre vid ar bugaligou traousotse chikour penons groazreuz ye petrarelomni ober ye penons prenant boued penons da fertred ma prenant traoù ezeus kadou café produet des breiz hag a zo commerce équitable prenant ur bern traoù commerce équitable isol e vefe red deom kaout labourat muioc'h gant energiez ar mour hag an avel, muioc'h ar argant vefe da lakate plas van tachennoù se me gav din ya. Implijout muioc'h an tourioù avel, penons ie ar panelou eolek, giz meus laret e penkentan an preder e maom, goulenal, Marie-Christine a skiantourion, an nijinourion, an embregerezhou, a labour diakals war an dachense, ma zom kap ie da gaout kiri tredan gant tredan hag pas gant eoulmein, goulenoual Kerue an energiez. Ya, ker eo met bon da skwer e bro a lamagn o deus dija ijelet prizou kalz a panelioù eoliek petraousotse. Voilà. Patrugarez. Voilà. Gant pujadur, la oan on bet o rannan an danvez poezeusement godior. Ya, setu. Ja, c'est Setu. Garedit kalz, Christine. Ya. Ken bremaik, Ken bremaik, ken o echal. le chal.